Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 7 sya mũthenya wa kwambĩlĩlya wa matukũ 20 mwei wa 7 mwaka wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwathana kũmethukĩĩsya amũika na kũendeea kũmakwata kw'oko nĩ kana kũlũlũmĩlĩĩlya inengo syoo kwĩsĩla mathaũ kavindanĩ kala shabiki sya mũvĩla o vamwe na ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ makwatie ĩvuso ĩseo ya kwĩloela finals sya World Cup katĩkatĩ wa timu wa Spain na timu wa Argentina ĩla ĩthaũkiwe kwambĩĩa mwendonĩ wa saa 4 sya ũtukũ. Mashabiki ma mũvĩla Masakũ nĩmamũkathĩĩa na kũmũtũngĩa mũvea ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwa kwĩyumya kwake kũkwata kw'oko inengo sya amũika, na mũno mũno ngalĩkonĩ ya mathaũ, maiweta ta mekwĩthĩwa na ĩvuso ĩseo ya kwĩloela finals ũseonĩ wake, na no nzĩa ĩmwe ya kũmathangaasya. Karo Mũnyoki na maũvoo. Mashambiki aa na ala makwatie mwanya wa kwĩloela finals sya World Cup ũseonĩ wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, amwe maineena na vilingi wa maũvoo nĩmeelesya ũtanu woo na kũmũtũngĩa mũvea ngavana Wavinya nũndũ wa kwona ve vata wa kũmombany'a kwa kĩla kĩndũ na methĩwa na ĩvuso yĩ mwanya ya kwĩloela ĩthaũ yĩĩ. Ametuletea final ya World Cup, that is Spain versus Argentina, of which mimi ni fan wa Spain, na tumefunga leo. Ĩ nzeo, lakini Spain no twenda star ilĩ kĩthũinĩ. Argentina. Na mafan ma Argentina, pole mũno. Nĩ cheva, nĩ cheva, nĩ cheva. Tumefurahia kwa hizo timu mbili zimejitolea zikacheza vizuri, isipokuwa timu yangu ya Argentina yenye ilikuwa nimekuja kusupport imeshindwa. Nilikuwa na support Argentina, lakini na shida kwa sababu imetupita hivyo, lakini kuna next time. Game ya leo ilikuwanga best. Watu Argentina leo wamelia. O yĩngĩ nĩmaweta kana nĩ wonany'o mũseo kana ngavana nĩwendete kaunti ya Masakũ na nĩwĩkĩĩte mĩtalatala mĩseo ya kũmathuthya amũika na kũlũlũmĩĩlya inengo syoo kwĩsĩla mathaũ. Yu maimũkũlya ndakatate kũsyoka na ĩtina ĩndĩ aendee na kũmakwata kw'oko. Game ya leo imekuwa mwecheche, iko fiti baya, lakini kwa upande wa mama tunasema two term. Two term kwa upande wa mama. Mama, tunakupenda, we love you so much. Tunashukuru sana Gavana Wavinya kwa kutuletea screen huku tukawatch kwa kazi amefanya. Anapenda mambo ya sports na anapenda kaunti yake, anapenda wananchi. Nafurahia sana leo, furaha yangu yote, Spain imeshinda. Kama yeye na Spain, akuje anisalimie. Yuyu mama nĩ mũvea, no weka nesa. Ĩtwetelete season 4, na ma Kariobangi FC tũkakua. Tunachukua hiyo opportunity to thank Madam Wavinya for this chance ametupea. Tumefurahia sana kwa hii game ya Spain by the. Imetu nice to take this opportunity to, tunasema thank you sana. God akubless. Tumebambika sana by the. Watu wa Machakos, watu wa Spain, tumefurahia sana. Nake ngavana Wavinya Ndeti nĩwamekĩĩthisya kana ena mĩvango mĩseo ĩũlũ wa amũika na nũkũendeea na kũmakwata kw'oko, vala yu amenda kwĩyũmbanĩsya Ngavana Wavinya Cup ĩla ĩkwĩthĩwa yĩthaũkwa mwaka ũũ, ĩvuso ya kana kana fourth edition. Nĩnaetie Wavinya, Ngavana Wavinya's Cup, mũvĩla ũla ũendee nesa, na kwoou ithyĩ twĩ na inengo mbingĩ katika kaunti ya Masakũ, na inengo ithi nĩsyo ngwenda kũisisya, o na kũsemba marathon. Nĩtũkwambĩsya marathon itũ ya Masakũ, o na walks, yeah? Nĩmũkwona mathaũ ma ngalĩ nĩmokaa mbaka Masakũ. Kwoou Masakũ, ithyĩ twĩ na ĩvuso ĩnene. O ĩngĩ, ngavana Wavinya Ndeti nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla ũtongoinĩ wake yĩ ngwatanĩo na Football Kenya Federation kana FKF no yendee na kũseũvya mũvango wa kwaka na kũseũvya stadium ya kĩ-ũmũnthĩ ĩla ĩkwĩthĩwa na vandũ va kũthambĩa kana swimming pool nthĩnĩ wa New Machakos City ĩla yendee na kũseũvw'a. Aiweta enda kaunti ya Masakũ yĩthĩwe ĩtongoetye maũndũnĩ makonetye mathaũ. Nĩenda kũvĩndũa Masakũ ĩtw'ĩke sports tourism destination katika nthĩ ya Kenya. Vaya stadium, nĩmũkwona, nĩtũkwaka stadium nene yĩna Olympic size swimming pool, na nĩtũkwaka pia indoor arena kwa vinya wa Ngai Turkey Stadium, wĩthĩe ĩla andũ mooka ũthaũka mũvĩla, kana kwĩna All African Games kana World Games, nĩmooka Masakũ, mooka ũthaũka mũvĩla kana maete games isu ingĩ Masakũ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Caro wa Mũnyoki. O na kwĩthĩwa mũkinyangano wa mũthya katĩ wa timu wa Spain na Argentina kũkitĩa kĩkombe kya FIFA 2026 ũtwaĩĩw'e masaanĩ ma ũtukũ, ĩthaũ yĩĩ nĩyendeeisye aingĩ ma ene nthĩ, vala aamwaitũ na aanau mbee wa myaka 50 monekiw'a nzanĩ mayĩloela mũvĩla. Amwe nĩmawetie kana mĩsingi yoo ya kwenda mũvĩla nĩyo ĩmasukumĩĩie kũtia too na kũtandĩkwa nĩ mbevo. O tũu, nĩmawetie kana kwoo nĩ ũsengy'o kwĩloela mũvĩla wa mana wandanĩ isionĩ sya kaunti ya Masakũ kwondũ wa ũseo wa mũwandu wa Vinya Ndeti. Kichwa, Spain nyumbani. Kisha maneno. Mimi ni fan wa mpira toka 1985. Kuna timu nilikuwa napenda sana ya kutoka Zambia. Leo nimekuja hapa Tala, nafurahi sana kuangalia mpira hapa tukiwa wengi. Tunasema asante kwa gavana wetu Wavinya Ndeti, vile ameona watu wa Tala wakuje waangalie mpira wakiwa pamoja. Na mimi nimeambia watoto wangu wanipe ruhusa nitoke nje kidogo niangalie mpira na wamama wengine hapa kwa uwanja. Nashabikia timu ya Argentina. Sioni tukishindwa, lakini tukishindwa, tutasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Yeah. Okay, ujumbe wangu kwa watoto wachanga wenye wako secondary, primary, watie bora kwa mchezo wa mpira. Vile gavana wetu ametoa hii Wavinya Cup, waweke bidii, wenye wanachaguliwa wasonge mbele, wasonge, wasonge, hata mwishowe tuwakute Argentina wakicheza huko. Wakuja kuletea hii election ya mpira. Kwa vile zile games zilikuwa zinaendelea hapo nyuma, sikuwa na wakati wa kuangalia. Sasa hivi nilikuwa nalala mapema, leo nimeamua lazima nipige, kwa vile Wavinya Ndeti ameona atuletee hapa Tala kwa uwanja, kila mtu ajitokezee aangalie. Mimi nikaona, wacha nijitokezee. Nĩ kĩla nĩ na ũtanu nakyo nĩ kwĩthĩwa ũmũnthĩ ũũ gavana witũ, Her Excellency Wavinya Ndeti nĩwatũetee mũvĩla, kĩndũ kĩtaaoneka kũũ kwitũ Machakos County na nthĩnĩ wa sub county. Nĩkwĩthĩwa ithyĩ tũi na indo syĩndũ tũkekale na syana sitũ, ĩndĩ ũmũnthĩ twesasyo vandũnĩ vaa nthĩnĩ ya passport yaku ĩla wavingũie. Nĩtweethwa na mũvĩla na security yaku nĩ nzeo. Kwoou ongera sana Wavinya Ndeti, na nĩtũũtamu kwaku. Nashabikia Spain na nafurahia sana kwa sababu tuna watch katika open area. Ningependa kuambia mafans wa Spain that hii game yetu leo ni yetu, na tunafurahia sana kuwatchia mahali open. Minista mũveani wa kĩw'ũ Onesmus Amoya Kuyu nĩwaweta kana silikalĩ ya Gavana Wavinya yĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee na nĩyĩyumĩtye kũea na kũkwatĩlĩĩla inengo sya amũika na vala wamenda maiketĩkĩle ũtũmĩka naĩ nĩ ateti. Aineena kũũya mũsyĩnĩ wa Matuu kavindanĩ kala mekwĩloela mũvĩla wa World Cup, vala maana ma ene nthĩ meyumĩlĩtye ĩngĩ. Kuyu nĩwakũlya andũ ma mũika maiketĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũlw'a nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti, aikũlya Akenya onthe maũngame ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwosa kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ ũkĩte. Yetetwe nĩ Gavana Wavinya atũtũmĩte kĩla minister athi sub county yake nĩ kana tũweze, tũtome kũnenga mũika fursa wa kwona mũvĩla World Cup twĩ namo, tũijumuika namo. Vaa tũkie tene nĩtwaneenania na ma youth na ĩtũ understand maũndũ ala mekĩtwe, ĩmama ĩme appreciate na ĩmeũmwenda ma engage more nũndũ wa mwaka ũla watiala. Measya menda ũmwona maivangĩthya siasa syake. Mũika wĩasya wenda ũvangĩthya siasa sya mama ũthũkũmĩte wĩ nake, na nĩthuthya ma youth nũndũ budget ĩla yũkĩte yavĩtũkĩthw'a, mama nĩwĩkĩte mbesa sya mĩvĩla na akekĩa mbesa sya Machakos Youth Service. Nĩtũhopu ambunge meũvĩtũkĩthya na mĩtũkĩ nĩ kana mayuthi makatonya ũkwata fursa. Lakini nenda kwasya nginya vau, ngavana Wavinya nĩũngamĩte na mayuthi kuma o na ĩvinda ĩla kwaĩ strike ya 2024 ya ma Gen Z. Nowe politician ũla watembeie Kenya mzima, especially Machakos, aneenania na mayouth na ama understand. Na kuma ĩvinda yu ndaaĩsoma lecture. Kwoou kwa mayuthi maitũ ma Yatta na areas ila ingĩ, nĩasya program ila mũrole waĩ mama syoka, tekei advantage nĩ kana mũtonye kũtetheka. Na kya mũthya, kwa mayuthi maitũ, ila nĩ syana sitũ, nĩmea mũiketĩkĩle kũtũmĩka naĩ na andũ ma siasa. Mwanasiasa ũla ũkwenda ũmũtũmĩa naĩ ambete kana kake, akekee mũsitalĩ wa mbee. Na kũu tũimanya twĩ Ũkambanĩ, na twĩ Ũkambanĩ kũu kwĩna mwene etawa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Twithi tũkatonya ũmũkwata kw'oko, nĩmwonie ũndũ wa Ol Kalou kwĩkĩkie. Nĩmwonie ũndũ wa Ol Kalou kwĩkiwe. Nĩmatũngie heshima ya Mwĩkũyũ. Kũu na kũu Ũkamba kwitũ tũikatũmĩke naĩ, twende tũkatũnge heshima ya Mũkamba. Na tũikatate kwĩtha na wia, tũika kĩla right. Tũkĩlanĩlye kauntinĩ ya Makueni. Seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Manzo, nĩwaweta kana kyama kya Wiper na kĩla kya DCP na syama ila ingĩ syonthe ngalĩkonĩ ya United Opposition methũkũma me mũamba vaa aikathĩa Rigathi Gachagua nũndũ wa kũsinda kĩvĩla kya ũmbunge Ol Kalou. Manzo, na ũla ĩtũmĩtwe nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, aineenea ũmbanonĩ wa wanda kĩsionĩ kya Kerugoya kauntinĩ ya Kirinyaga, e mũamba na Gachagua na atongoi angĩ. Ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũtongoi mũthũku, na vala wathingĩlĩĩla kana no mamwĩnũkasya ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete. Sasa tumetembelewa na macousins wetu kutoka Ukambani. Sema hi cousin. Si mnajua Wakamba ni cousin wetu? Tukae na hao pamoja. Huyu Stephen Kalonzo Musyoka ametuma senator wa Makueni, anaitwa Senator Dan Manzo. Mwambie hi cousin. Hi cousins. Niseme ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, umefanya Wakenya wote wafurahi sababu ya kiti ya Ol Kalou. Na niseme ya kwamba watu wa Wiper na watu wa DCP na vyama vile vingine vyote vya upinzani tunafanya kazi pamoja. Kasongo ameua Wakenya, hajaua? Ameua Wakenya, hajaua? Aende asiende? Tumefurahi sana na watu wa Ol Kalou, maanake wametufunza kupitia kwa Rigathi Gachagua ya kwamba ukipiga kura, kaa hapa uchunge kura. Na 2027 tutahakikisha tumechunga kura yetu kila mahali. Kasongo ametuma watu huku wananunua kura kwa vijana. Tafadhali usiuze kitambulisho yako. Ya pili, bado kura inaandikishwa. Kama hujachukua kura, enda chukua kura. Kama hujachukua kitambulisho, chukua kitambulisho. Maanake 2027 Kasongo wapi? Kasongo wapi? Na tena, tumehakikisha ya kwamba vijana wetu lazima wachungwe. Tumeona ati Murkomen anasema ati hajui wale watu walikuwa na Prado, ati hajui wale watu walikuwa wamepanda juu ya Prado wameshika bunduki. Yeye ndio goon namba moja kwa hii Kenya na ndiye anapangisha goons hii Kenya. Kama si hivyo, atuambie hao ni akina nani na walipewa ruhusa na nani kubeba bunduki na kwa nini hawakuwa na uniform. Askari yeyote ambao utamuona kwa kura wakati huo, yeye ni askari wa IEBC kwa wakati wa kura. Kwa nini walete watu ambao wako na bunduki? Kwa nini wavamie makanisa? Ndio tunasema hawa wamepata laana na wataenda wapi? Nikisema one term, nasema Ruto must go. One term. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, tũisyokethya kyambĩlĩlya kũũya mũtitũnĩ nĩ kauntinĩ ya Masakũ. Ndũkathi vaasa. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vai ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya wasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, o na viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekate Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa sivitalĩ mũnene wa Makĩndũ. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 5 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 6 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitini, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 7 twĩ Masako Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu wa matukũ 8 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi, na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwenda, vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. MCA wa wodi ya Mũtitũnĩ, Joanna Mũnyao, nĩwamyenda nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, kũĩkĩĩthya kana ũsakũani wũkĩte wa mwaka wa 2027 ũkeethĩwa wĩ na ũw'o na wumĩlu, vala ĩngĩ wamũkũlya kana wamakũlya ateti ala mekwĩtya ivĩla syĩ kĩvathũkany'o masindwa ũnyuvaninĩ ũsu meĩtĩkĩlana na maũsũngĩo, o ũndũ mũteti wa kyama kya UDA kĩlĩonĩ mbunge kya Ol Kalou ũneetĩkĩlile kũsindwa nĩ mũteti wa kyama kya DCP. Aineena kanisanĩ wa ABC Ngomeni ngalĩkonĩ sya Mũtitũnĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. O ĩngĩ nĩwamĩkũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya mũuo kũla kwĩ ene nthĩ na kũmenda amũika meyumĩlye ũndũ vaĩlĩte kũkũna kura na maiekana na mĩatĩanĩo ya kũlua nduuthĩ na kwananga malĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Tungeomba kwa any elections, ikuwe ni by-elections ama general elections, watu wawe watulivu, tukuwe na uchaguzi wa amani. Na kwa sababu tuliona ingawaje watu walikuwa wanatarajia mwenye alikuwa sponsored by the government apate ushindi, lakini candidate wa DCP akashinda. Ningetaka niseme ya kwamba vile mwenye alikuwa amesimama na upande wa serikali alikubali matokeo, vile vile ifikapo 2027, ni vizuri watu nao waweze kukubali matokeo. Isikuwe sasa kwa sababu upande wa serikali haukuweza kupata nafasi kule Ol Kalou, ikifika 2027 na either Ol Kalou ama kwingine, tupate sasa imekuwa the other way round. Sasa ikuwe this time ni kama kura zimeibiwa, ni kama sijui IEBC imekuwa compromised. Tunaweza kusema kwamba IEBC ilikuwa fair, na ndio tulipata wale wenye raia ama wananchi waliweza kuamua huyo ndio alikuwa declared kama mshindi. Na tunasema ya kwamba other than going to streets, kuenda kwa streets, sijui kuenda kwa parliament ama ya kusema so and so must go nini, power ya mwananchi iko kwa kura. So vijana tungewaomba, kama mnataka kujitetea na kutetea haki zenu ama kusikika kwa uongozi, tafadhali muwe mnaweza chukua kura, mnaenda kwa vituo, mnapiga kura na sauti yenu itaweza kusikika, lakini sio kuenda kwa streets, maandamano hayo hayataweza kusaidia. Kwa hivyo nawaomba 2027 watokee kwa wingi, waende wapige kura, alafu sauti yao itaweza kusikika. Amwe ma atongoi na ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Lamu nĩmakũlya ene nthĩ kauntinĩ ĩsu kũkonw'a yana ĩũlũ wa yana mũlatinĩ wa kĩmanza kya trilioni 2.2 wa kũseũvw'a kwa kĩsese kya kũthambya mauta. Matongoew'e nĩ Omar Sharif, nĩmaweta kana kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa yana kya mawĩa kyaĩlĩte ũthi kwĩ ene nthĩ ma Lamu, vala ĩngĩ mathingĩlĩla silikalĩ kũkwatĩĩa vanene masivitalĩ na masukulu. Nĩmaweta kana mayĩtĩkĩla kũsyokewa kwa mavĩtyo kavindanĩ ka mũlati wa LAPSSET, vala ene nthĩ mataakonw'a kana kũnewa myanya ya mawĩa. Sisi twasema, twaiambia serikali, hatujakataa mradi uje Lamu, isipokuwa tuhusishwe kikamilifu. Tukae chini juu ya meza, sisi kama wanati wa Lamu, tuhusishwe kikamilifu kwa hali ya juu kabisa. Na sisi umradi sisi hatuupingi. But as always, when projects come, our leaders wako na umuhimu kushirikiana na sisi katika kutuhusisha katika mambo haya. So tunaupokea mradi hunu, lakini tunahitaji responsible leaders wenye watatuhusisha katika jambo hili. Full inclusivity from the decision making, policy making, na tufaidike kwa wote ili tupate kujua manufaa ya huu mradi kwa zaidi. We fully support this project, but we say no development should come at the cost of the people who have safeguarded the land for the longest time possible. With that, I would like to humbly but boldly render my suggestions, or rather proposals. Number one, that 70% of the job opportunities, either skilled, semi-skilled, and skilled, should be reserved for the indigenous Lamu community to benefit them. Secondly, we would love the local business participation to be at top notch, from supplies and contracts and other logistics which are related to the oil refinery. Third, any engagement which directly or indirectly benefit the community should be done under one solely leader who we all as a community trust, one His Highness Omar Sharif. Mi ningependa kusema ya kwamba hii project inayokuja, naomba tusiregelee yale yaliyopita. LAPSSET ilikuja, tukafundishwa ndio, lakini tukarudi majumbani bila kazi, bila bazi. Kwa hivyo mi naomba kwa kiongozi wetu hapa Sharif, tuwe wenye kufaidika inshallah.